Dans le cadre des rencontres numériques, les jeunes des centres de loisirs de Max ont pu prendre part à un atelier de bruitage de films avec les artistes Julie Caille et Jean-Luc Rébert, en pleine préparation de leur prochain ciné-concert. Nous sommes actuellement en résidence à Souston, à la salle Roger Hanin, puis au cinéma de Vieux-Boucau. Et donc on travaille sur une nouvelle création qui est le Charlot Patine de Charlie Chaplin. Et donc cet atelier reprenait un extrait de Charlot Patine sur lesquels les enfants ont pu s'exprimer, notamment en bruitage, pour toucher du doigt à la fois l'univers du bruitage, la synchro et la musicalité. Voilà, les enfants du coup ont pu choisir dans les valises de bruitage les objets qui les inspiraient et coller par-dessus l'image et le mouvement du comédien le bon bruitage qui correspondait à leur envie d'expression. On vient de voir un extrait d'un film d'époque et on devait faire des bruitages parce qu'il n'y avait pas de son sur le film. Du coup on a fait tout ça grâce à des objets. Il y avait des instruments, des bouteilles par exemple, aussi des céréales, des biscottes, des boîtes en métal, en carton. On a essayé en fonction du bruit s'il nous plaisait ou pas et si on voulait faire en mode humoriste, réel ou voilà. Ça m'a beaucoup plu en fonction des bruits et tout, ça nous a beaucoup plu et donc du coup on a aimé beaucoup ce programme. Par groupe, les enfants ont ensuite dû chercher comment bruiter un son de pas dans la neige et d'un coup de feu, de façon réaliste et non réaliste, de quoi faire jouer leur imagination. Dans le bruitage, y a plein de choses différentes. À la fois, on peut avoir un bruitage qui est réaliste, par exemple un bruit qui se casse. Moi, j'utilise en réalisme des pièces dans une boîte en carton sur laquelle je vais frapper. Donc là, ça fait vraiment un bruit de vaisselle cassée. Il y a aussi du bruitage non réaliste, où du coup, là, on va pouvoir s'amuser. Par exemple, le verre qui se casse, il fait poète-poète. Donc du coup, je vais utiliser un poète. C'est vraiment de développer chez eux l'aspect créatif du son. Ils ont chacun un univers différent, donc c'est super important qu'ils puissent essayer de s'exprimer. Qu'est-ce que j'ai dans la tête, quel objet je vais utiliser et qu'est-ce que ça va rendre. Voilà, c'est plusieurs étapes différentes. Ça, c'est assez important aussi dans la création. Finalement, ça rejoint aussi notre travail où on a une œuvre visuelle qui est très forte et avec son propre univers. Et nous, par-dessus ça, on va essayer de rajouter le nôtre d'univers qui est déjà un mélange de deux univers. Donc du coup, en fait, c'est comment ensemble, on va créer une nouvelle œuvre, donc du coup ce ciné-bruitage concert. Pour clôturer l'atelier, les deux artistes avaient réservé une surprise aux enfants en se servant de leur bruitage pour créer le rythme d'une de leurs chansons. Un petit avant-goût de ce à quoi ressemblera leur ciné-concert le 4 mars à Vieux-Boucau lors de leur sortie de résidence. Le but c'était surtout de veiller à la prise de son, si on peut dire, pour qu'on puisse la restituer, qu'ils puissent l'entendre. Voilà, c'est-à-dire faire une prise de son et ensuite faire un petit montage en saisissant les bruitages des enfants pour faire une petite ligne percussive, quoi.